nang ma? Habar habat Diphu nang ma? J.I Kathar sarki mang itong pati nang ma? Angtong Ingti Kathar aphan jetan no sarang man. Ini dito makimang yang presang team. Election bilo, laso election of course, election kibiya mata, ponjat aron pensi election kibi. Ponjat bulote hala state election commissioner ke Karbianglong abordar nan kili loge hala ke inun ordinary manu hala ke ordinary amunit alang li thang na Jakhong abe lama lason hubidha son abar sai NC la BJP ado keteng ketjok kapam ripen election voting lapen polling agent pape dodun long ledat lapen ke silta chonghu kondet tiki anja haing tan dampo un anteng dampo anja kunang apo tiki la kibi lapen ke munit amunit kavedet amen tala tum khapare ke do ko atum hanke pape bang le pape risi pape bang le det keteng ke chokang beiten la puson sing kibilo la tu la si la tum chepe hai lo la ke bongo sena abudi ben si ke claim lagi job pen nakali lagi bongo sena tum si ke rap dun la si hala counting huta sing hason counting alo ke lang dun tum bongo sena ong muda rei la puyo hala tum choy akelo la pen ki ik se jing choy ke la tum a uniform ke bongo sena tu la puyo la pen la lo la si akahin no se claim la si ni tum ka demand ke nangji ke la son che chok che pin che theng che pin munit atum an papere her che pin ben election aku pedu tu nai ka pedu tu nai ta viva sik schedule a Rongpangthir pape viva justice viva ahoklo we want justice la tre la siedi atima justice sabete ko pulo do po lagi email John tu son ko ke justice sabete re-election nang po lapen lai re-election BJP to akahin no kam pape claim long le tiak nangi kadu eta voting pensi election do nangi anket langtha komat mage hai la tu ke APHLC hai ve ko la ke thek la tum la si kaperisi la ke chokche aron ben claim non anta nilitung case ke file non anta high court along si dolang panchayat aron ben election pe dolong nang ne kunitung case ke file do 15/2022 number PIL 15/2022